Аммалар Светлана Николаеватын үйтетелер. Комсомольская партияна салаятча общественный деятель. Жақтыр Хамсағынын лидер Светлана Николаева сырды катыгар бир дойду лақтыра ақты күнін тәрідділер. Терехенгі Леонид Керенский атынан лицей үдікі қылағын өрнәтшілерігер Светланы Фимамна туғынан ақты лейкетін үлелебі сірігер мемориалінен досқаны арыдылар. Аматтан түртәк Светлана Ефимовна Николаева партия Мирнайдағы горкомын, партия бкомын секретарын, сахасы сыр культуратын министерін, республика социальный көміскелге үліға жарықтақ болуға министер Солбуячысын күрдік әпетнестіғ доғынастарға үлілән аспыта. Кенесірді қатын өйтетен бір дәйділі ақтара ақтан санан, түрәбіті 75 сылғар республика кент ұттар жына серияның кенеге тағарықтыра. Ол кенегені күлін тұтар ұйға аңдайды жақтарларын күнігер бітерен презентациялық бұд. Онына бәтін негелегер кене атынан е үскевера оңғылылан үліға керияға. Светлана Ефимовна түрәуі таммадығар 1906-1901 сылларға Комсомол райкомын секретарынан сетейлі ақты күлілі әбіті. Білігін кен үлілі әбітсірі Леонид Керенский атынан лицей жеті болан тұрара, кәлір кәнчәрі чаты үйірек білігі кетігері әлбәққа бәйін әстері сарбағы соқ. Кені бе әті майгытынан сөгілетінен наға жой әлеккей майгылақ, үчой собастақ хейбі ғытынан барытыр үйерер көтір, әбәтір туыры құған бар бұлы қомайыр еділәді. Ақты күн арақтан жұғастан мұстыбы тұлжыттар істен ғирақ тұлларынан Светлана Ихионыны ағынналар. Ордық жұғастық бүгін кене оғылыру, сиені, иелерін, әбәлерін олыз долгуен тұраны ақтан сананы астылар. Памятная доска, она будет напоминать всем амгинцам, всем родственникам о нашей Светлане Ефимовне. Ақты күн лицей жетігер Светлана Николаева мәсеннәк мемориалны досқан арыдылар. Керек ей сырдық атығар себекке жүрбөтін ұрдылар. Лия Станиславская, Михаил Устинов, Саха телебейнеті, Амма.